Тренер, выдающийся тренер. Этот тренер воспитал многих выдающихся олимпийских чемпионов, которые здесь стоят. Богиев, Султанов, да и много выдающихся борцов, чемпионов мира, Европы. Поэтому огромное спасибо за большую работу, за то, что прославляешь наш вид спорта, за то, что спасибо Всевышнему за то, что ты у нас есть. Ванеттӕ никӕ кодтой ЦСКА-мӕ ӕмӕ мӕ ӕркодта Бестау Таланбег, нӕ фыццаг чемпион мира чи уыд, ӕви. Ӕмӕ цӕттӕ уыд, баныхас кодта мӕм Чочи Таламӕн афтӕ, хотя физмат фӕдӕн, мадам комкоммӕ баззай, мадам мӕм лӕппуты уырдӕм кӕнӕ, мадам сын дарддӕр сӕ фӕндаг рӕсугъд кӕнай. Уымӕ афтӕ рауади. Бирӕ лӕппутӕ уыд ардыгӕй, ӕвӕццӕгӕн, се рдӕг мӕ къухтӕ раздысты. Мӕ дзы Хуыцауы фӕрцы иу лӕппу дӕр нӕ фесӕфти, дӕр фӕндагыл дӕр ничи ацыди. Мӕ дзы алчидӕр йӕ цард скодта, чи дзы генерал сси, чи дзы тренер сси, чи дзы ахуыргонд сси, чи дохтыр. Фӕлӕ нӕхимӕ педагогический институт, мӕ мын дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ уыди, мӕ хорз ахуыр зонд бацамыдтой. Ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй дӕр цыдӕр ис мӕ тыхджын ӕнцон мын у семӕ кусын ӕмӕ уым чи уыдон разди адӕмтӕ сты, чеченӕгтӕ дӕр, якутӕгтӕ дӕр, дагестанӕгтӕ, ирӕттӕ. Мӕ тыхджын адджын цӕрынц кӕрӕдзимӕ. Мӕ уже афтӕ ис у мӕ ӕвзӕрдарӕн нӕй гӕнӕн мӕ дӕхи ӕвзӕрдарӕг уыдонмӕ гӕсгӕ. Ис кӕмӕ райсой премьермӕ кӕуыл ахуыр кӕны, ахӕмтӕ. Стӕй фарастӕм азы стӕн главный тренермӕ хеодӕй фӕстӕмӕ Ивон санамадта мӕ фтӕс олимпийский чемпион ЦСКА 43 чемпион миратӕ. То есть стыр еду, стыр организация дӕр стыр ӕрмӕст уӕрдибар хъӕбысӕй хӕстӕй. Мӕ уыдоны хсӕн лӕгӕн нӕй мӕ йӕхи взӕр дары. Ерен алкӕмӕн ӕрдз нӕ радта. Мӕ не бон кӕмӕн не сси мӕ чемпионы цот, лӕг уӕддӕр сси мӕ уыцы рахаста. Цардмӕ уыцы бӕрзонддзинад, интеллект, образованность, афтӕ раздӕр афтӕ дзырдтой Мӕскуыйы дам афисӕртӕ куы фӕрсадтам, бирӕ институттӕ образованный дӕр уыдзынӕ. Мӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ лӕппутӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц. Сте фсӕрмдзинад ис. Лучше кухоза практически с 15 лет, с 14 лет. Он мне как второй отец. Потому что у него я на руках состоялся, на стадже. И после развала Советского Союза. Мӕнӕ дӕ сывӕллон арвиты Мӕскуымӕ иунӕгӕй. Да? Помимо того, что ты тренировки делаешь там, да, ты соблазна очень много. Шамай истыдӕр ты должен быть целеустремленным. Тем более из ардге коштанат. Я понимал, я осознавал, что из скромной семьи, из скромной, да, многие вещи не хватало, да. Но надо над собой работать, чтобы самому чего-то добиться. Да, поэтому мне от многих вещей отказали. Когда у нас чи дискотеку, чи оля, день рождения, там, мы себе такой роскоши всегда отказывали. Потому что райсулкон сестры асахата зарядка сразу сидуля хотрифка у нас канале. На уж это практически, ну, мы лишены были этого. Ну, практически счастливого детства. Хистӕр кӕстӕр цадарын афтӕ хъуамӕ мӕ фарсмӕ ӕвзӕр дзыхӕй ничи сдзурдзӕн, ӕвзӕр ми ничи сараздзӕн. Тӕрсгӕ мӕ цӕмӕй кӕнын ӕмӕ нӕй мӕ фӕлӕ ӕфсӕрмдзинад. Ӕфсӕрмдзинад алы хатт дӕр уыди ирон адӕммӕ дӕр, Кавказ адӕммӕ дӕр ӕмӕ уыдон дарддӕр стӕй дзургӕ дӕр бирӕ фӕкӕнын байдайын. Вӕйын байдайгӕ хатт мӕ фехъусын байдайын, фӕлӕ мӕхи бамбӕхсын, ма мӕ феной. Мӕ куы мӕ феной, мӕ ӕвзӕрдхос куы фехъусон, адӕм хъуамӕ фӕхыл кӕнон. Фӕлӕ стӕй тымбылӕй куы вӕййынц иуыл-иумӕ, уӕд мыггаг нӕ зӕгъы, ном нӕ зӕгъы, фӕлӕ бауайдзӕфтӕ кӕнын байдайдзысты. Бирӕтӕ хи афтӕ дары, бирӕтӕ иу хатт дзы иу Цӕцӕйнаг уыди Медан Белоглазов, олимпийский чемпион. Цыдӕр замечание скодтам, афтӕ мӕ райын фӕстӕмӕ сдзырдтам. Ӕз афтӕ зӕгъын, дӕ хистӕр нӕ, он не мой старший. Новый, да, но он не мой старший. Цӕстис тымбыл кодтой, славынцӕ кодтой, мӕ зӕгъын, йӕ афтӕ чи зӕгъы, он уый тӕрсгӕ кӕны, цӕмӕй йӕ хи хистӕртӕ ма зӕгъой, фӕлӕ кӕд хистӕр, дӕ хистӕры бынат уӕд кӕцӕй фӕнды дӕр уӕд, фӕнды Америкӕйы, фӕнды уӕддӕр хистӕр ком у. Хатт мын иу афтӕ зӕгъы, уый дӕр детский кардиолог, хирург, доктор наук, чингуытӕ фыст Михаил Мартаков. Мадам раздӕр тренировкӕ размӕ куы дзырдтай, мадам нын деттаг фарстай, уӕд там хъуыды кодтон, кӕд байдайдзӕн тренировкӕ. Мадам церен, эд кӕрӕ, мадам нын цас эд кодтай ахуырдзинадыл, царды эдыл дзырдтай, мадам церен бамбӕрстон. Бинонтӕ, ен кӕстӕртӕ, мӕнӕ мӕ лӕппофтӕ хъобылуӕртӕ же спормӕ ссӕдзодзӕ, мӕнӕ сӕ хӕстдзин фӕззӕджы. Мӕ рводӕр фсӕрмы кӕны, мӕнӕ ӕхсӕрокурайӕ ма дӕр барвитын байда. Вот, фӕлӕ бинонтӕ тафтӕ сты мӕ сывӕллӕттӕ сахуыр вӕййынц ныййарджытыл. Мӕ сын сӕ слабиеттӕ дӕр зонын, тыхджынеттӕ дӕр. Мӕ уыдонӕй пайда кӕнынц абон. Степановс интернет, конечно, адӕмы сафы. Анатолий Хазбиевич, имея великую мудрость учителя и воспитателя, старшего, он как мог объединял людей. И во многом это его работа, его отношения, его концепция идеологическая, она во многом способствовала тому, что мы сегодня видим в стране. Это и национальный подъем, и патриотический подъем. Бирӕ мӕ ӕлхъывтой, уӕд мӕ зонгӕ дӕр нӕ уыди, йӕ рӕстӕджы олимпийский чемпион дӕр нӕ уыдтӕн, чемпион мира дӕр нӕ уыдтӕн, мӕ ном дӕр нӕ уыди, мӕ зын уыди тох кӕнын. Сӕ бон кӕм уыди, уый мӕ фелхъывтой. Фӕлӕ уыдӕттӕ тӕрсой уӕд спорта лӕгрозмӕ фӕлӕ мӕ мӕй хорздзинадимӕ цас фылдӕр мӕ ныхмӕ вӕййынц, уас тыхджындӕр байдайын кусын. Ведмӕ кӕнынц мобилизовал детский спортивный школатӕ, нӕдӕр боксӕн, иуедӕй дӕр единоборство. И фондзазӕуыл фархайдтон, мӕ бакӕнын кодтон, ерын реттесты школата Олимпийского резерва. Вот сте интернат, сте Центр Олимпийский клуб. Бирӕ сарӕзтон, мӕнӕ сборнимӕ дӕр иу куы дзырдтой, нӕ куыддӕр ардыгӕй ӕрдӕгазӕм нӕ уынафтӕ саразвалицы. Мӕ ахуыргӕнинӕгты ӕрбакодтой, мемӕ кусынц мӕ уыдон дарддӕр хъуыддаг кӕны лӕг. Азтӕ дӕр цӕуынц, де лӕгӕн уый алцӕуыл дӕр не ххӕссы. Мӕ Хуыцауы фӕрцы кӕцӕй чи фесгуыхид. Ардӕм куы нӕ уа, уӕд хъуыддаг хъуыддагмӕ куы бацӕуа, уӕд бирӕтӕ фӕтӕрсын байдайынц. Мӕ фӕсарӕнтӕ бирӕтӕ не бухӕцын дӕр нӕу. Нӕ размӕ кодтон иу, мыггаг зӕгъын мӕ нӕ фӕнды. Ирон нӕ уыди, фӕлӕ сыфсон кодтам астӕудам рисс. Масти сӕхиедӕй афтӕ нездам за рисс, уже фӕтарсти. Мӕнӕ загъта, за фарон афтӕ бакодта. Херем иу хатт куы фембӕлдӕй, уӕд все. И куы рацӕудзӕн фӕсарӕнтӕм де. Ма уӕддӕр хӕ финалы онг бакодта, уӕддӕр финалы мардӕфсон скодта дӕр мӕ фембӕлди. Ӕмӕ ӕви ӕрдзӕй ирон адӕм та хъуыддаг хъуыддагмӕ бацӕд наоборот собираются, сӕ едраттын байдайынц, сӕ хъару особенно Олимпиада. Просто окӕнын байдау цъус время от времени Анатолий Хазбиевич Маргиев. ЦСКА турнир вӕййы, мӕн алхатт дӕр фӕхонын байданч, тынг хорзыл сымбӕлын байданч. Нӕхиджы, ну, ӕз нӕуи дӕр Мӕскуыйы хейвалазиаг къухтӕ кодтон мӕ. Ноджы куы ныккӕн сывӕллӕтты, уӕд нӕхи куыд бафтӕ хатын байдам. Уымӕн ӕмӕ нӕ куыд фӕнды, афтӕ иннӕтӕн гӕнӕнимӕ, ну, иннӕ командӕтӕн чи сӕ, уыдонӕн мах кӕддӕриддӕр уым вӕййӕм хъулон, то есть мӕ чъебӕгтӕ. Вот, так что нын ӕххуыс кӕн. Иу рӕстӕджы сборный СССР уыдис дӕс лӕппу ардыги. Ӕмӕ нӕ хӕст куы байдыдтам, уӕд сӕ фылдӕр раздӕхтысты баззадысты. Олимпиадӕмӕ ввахс ӕхсӕвыгӕтты хъуамӕ кӕсай, алы соперникы дӕр сахуыр кӕнай, алкӕмӕн дӕр идис. слабый психологически дӕр, дӕр уӕтхджын дӕр. Мӕ зона бирӕ херен афтӕ нӕ зыны, фӕлӕ алы спортсменӕн дӕр. Мӕнӕ Бугев куы фӕзылдӕнис йӕ соперник иуылдӕр зыдтой, кӕцы минуты, кӕцы секунды чи цы хъуамӕ сараза, уый. Как было сказано, он всегда был для ребят не просто тренером, а вот именно таким отцом-командиром. То, что наш вид спорта остался в то время, выжил, на сегодняшний день занимает лидирующие позиции, в данном случае в вооруженных силах, самая большая заслуга Анатолия Хазбиевича. Науӕдз фыццагӕм азы мӕнмӕ гӕсгӕ уыди Америкӕйы университетты, колледжты лекциятӕ фарстон алы штаты дӕр, дӕр университеты дӕр дзырдтой рацу, сӕ радтой ректортӕ, рацу мӕнӕ махмӕ кусынмӕ, дӕ сывӕллӕтты дӕр ракӕн. Бирӕ бӕстӕты, фӕлӕ мӕнӕн ӕндӕр бӕстӕйы мӕ бон нӕу. Стӕй иу стырдӕр ӕхца дӕттой Китай. Ӕз бирӕ мӕм фӕнд кодтой, мӕ мӕм ӕрбацыдысты член ЦК КПСС куыд Замятин, ӕвзӕр бакодта. Мӕм дӕр афтӕ. Нырма загътой 20 тысяч доллар мӕй. Ну, ма машинӕты дӕр хӕдзарӕн дӕр. Стӕй уӕлӕмӕ стӕй ӕрбацыди фӕстагмӕ стӕ мӕм ӕрбацыдысты сӕ фыццаг зам департамент спорт, молодежь афтӕ дӕр. 2 метры уӕлдӕр уыдӕттӕм баскетболист уыдимӕ. Мӕм афтӕ дыууиссӕдз дон. Мӕнӕ афтӕ насӕвзӕрнын дӕр мадам мах даветтӕмӕ ничи интерес. Видимо, сӕ спецслужбатӕ Мадам даветтӕмӕ мах ничи интерес кӕны. Мадам нӕ фӕнды, цӕмӕй дам ды спорт сывӕрай, хъӕбысӕй хӕст. Мадам та кӕй фӕнды, цыппар тренер. Уыдон дам ӕрхондзынӕ, фӕлӕ дам нӕхъӕн бӕстӕйы ды хъуамӕ сывӕрай ацы процесс тренировочный. Мадам даваттӕр дам да сразу кӕнын кӕндзыстӕм, ома фылдӕр дӕр ратдзысты. Мӕ цины зофцад нӕмӕ сразу кӕндзыстут. Мӕнӕн ӕртӕ лӕппу рӕзы. Мӕ зӕгъуымӕрдӕм куы ацӕуат, мӕн ницы хцатӕ баххуыс кӕндзысты, мӕ йӕ фӕндагыл сывӕрон. Мадам дӕ бинонтӕ дӕр ралас мӕ мӕ ам хъуамӕ райсой образованиемӕ сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ма стӕй йӕ бамбӕрстам фӕстагмӕ, афтӕ дам нын баххуыс кӕнут, мадам Америкӕйы рамбулӕм. Уымӕн нӕ дӕбӕй дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй Америкӕйы рамбулӕм, нӕ, нӕ сымах бафарсгӕ дӕр. То есть ахӕмтӕ мӕнӕ ӕндӕр уыдысты дунейы хъӕбысӕй чемпионат нӕм уыди ӕфсӕддӕтты хсӕн Мӕскуыйы. Мӕ та Китайы ӕфсӕддӕтты чу клуб, уый нӕ хӕдивӕгмӕ, хистӕр хӕдивӕгмӕ ӕрбацыд. Радон ацы лӕг радтут нӕ клубмӕ, бӕстӕмӕ нӕ фӕлӕ клубмӕ, дам, 20 тысяч доллар дӕттӕм мӕй. Цырт мӕн фӕндыди, цӕмӕй хъӕбысӕйхӕстӕн искӕмӕн сывӕрой, мӕ тынг архайдтон иу размӕ. Уымӕн мӕ дзы кӕсын мӕ хоккеисттӕ, ӕрмӕст иу штангист уыд Вартанян Юрик. Ӕндӕр сын дзырдтон мӕ ӕрма Преображенскийӕн писмотӕ скодтон, не ауагътой. Стӕй Фадзаев дӕр уым уыди, Хӕларцев дӕр, уыдонӕн дӕр скодтон, нӕ сӕ ауагътой. Мӕ сын сӕхуыдтӕг афтӕ иу лӕг дам иом ЦСКА-йӕн цыдӕр чи сарӕзта, уыдон ды дӕ. Ӕз дам уагътон мӕ юбилей, иу азы размӕ та юбилей ЦСКА-йӕн уыд, мӕ сарӕзтой цырт, мӕ нӕ бауагътон ӕвӕрын. Стӕй сӕвӕрдтой мӕхи юбилеймӕ. Америкӕгтӕ Узбекистанмӕ тахтаиккой ӕмӕ Узбекистанмӕ мӕсты сбортыл сбордыйы ЦСКА-йы. Мӕ уырдӕм ӕрбацыдтӕн ЦСКА-мӕ тренировкӕмӕ, мӕнӕ Узбекистанмӕ. Узбек дуди дзуттаг сӕ хистӕр тренермӕ. Халабо, мӕнӕ уӕлдӕфон семо хӕцӕм тренировкӕты. Мӕ сын Вадим Богиемӕ Вараев Атлан дӕр адонӕй рахӕцыдысты, дӕр узбектӕ фембӕлдысты. Стӕй афтӕ дам, адонимӕ дам фембӕлдыстӕм, мадам адонӕй, мадам нӕхи худинаг кӕнӕм, сӕ цот скодтой. Мені афтӕ Стив Барретт Мӕскуыйы рагӕй уыди. Мӕ дам цы ми дам бакӕнӕм, афтӕ афтӕ. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, давай Ирыстоны дыууӕ встреча кӕнӕм. Мӕ сте сборный команда Кисловодскмӕ цӕмӕй ютаум. У, мӕ цины амарди. Ми цӕмӕй зон Ирыстон никуы уыдысты. Ардӕм фӕдзырдтон рухсагуат Хъуырымбегты Боря министр уыди. Туннелӕй куы рахызтыстӕм, цины афтӕ зӕм пока вижу наши О, ма визы это земли уже на территорию, там же война. Зӕм все нормально. Афтӕмӕй ӕрбамидӕг стӕм. Я тренируюсь в клуб ЦСКА в Москве. И я встретил, познакомились с тренером там, и много ребят из этого клуба. И в основном они из Осетии. И тренер, и ребята там пригласил моя команда, которая из Америки, прийти сюда и сделать встречу здесь, в Осетии. Стадионы загуд дӕр. Афтӕмӕй ӕрбахаудтой ӕмӕ гуырдзы еды радзырдтой. Нӕ фӕстӕдӕм кӕнынц матчевый встреча мадам ладно, фӕлӕ дам сӕм бульга куыд ракодтой. Анатолий Хазбиевич, вы настоящий гражданин нашей великой страны, настоящий учитель. Сослан Рамонов дӕр мӕнӕ мӕнӕ кодта вӕццӕн бирӕтӕ хъуыды кӕнынц Тбилисы фембӕлд, фӕлӕ барӕй кодта цӕмӕй фембӕлд. Уый та куысты афтӕ хъӕуы ӕмӕ ӕрмадӕр едыл лӕууы фыццаг бынатыл пьедесталыл мӕзӕн. Дӕлӕмӕ рахиз зӕхмӕ мӕ ардӕм мӕ та нӕуӕгӕй цӕттӕ кӕнӕн хъӕуы. Мӕ йӕм афтӕ кӕсын, куыд цӕттӕ уыди. Ам дӕр Херин дӕр афтӕ мӕ мӕнӕ хъиды хӕзди ерысты дунейы чемпионатты ӕфсӕдты хсӕн. Мӕ тынг фӕндыди рамбулын. Мӕнӕ уым куыд ӕмбӕлдта афтӕ, фӕлӕ цӕттӕ нӕ уыди уымӕ мӕ. Стӕй операцитеттӕ скодтам, рӕстӕг дӕр бирӕ рауагътон. Мӕ йӕ мӕ базан. Стӕй дӕр афтӕ Газимов Хетӕгӕн, Ирыстоны хистӕр тренерӕн. Сӕ фӕлтон фӕхӕрдӕ, сӕ нӕ фӕлтау чемпионат России фӕхӕрдӕ. Мӕ мӕ куыд фӕндыд, афтӕ рауади. Мӕ та хъусы сахаты хуызӕн все, алцӕмӕн дӕр. Мӕ уӕзтӕ раздӕр дзӕбӕх уыдзин. Раздӕр ӕз гыццыл куыдтӕн, ӕддӕрӕй хъуыды кӕнын, мӕ хистӕртӕ афтӕ дзырдтой, что мах рӕстӕджы мӕнӕ афтӕ уыди, хорз уыди, херен ӕвзӕр у. Ӕвӕццӕгӕн рӕстӕг афтӕ цӕуы, мӕ ӕндӕр афтӕ хъуыды кӕнӕм, махмӕ кӕстӕртӕ ӕвзӕрдӕр сты, фӕлӕ не сты ӕвзӕртӕ. Ӕвзӕрдӕр уыдонӕн сӕхи цард, сӕхи хъуыд абоны дуг куыд у, афтӕ йӕ исынц ӕмӕ Ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ не гъдӕуттӕ ма фесафӕм ӕмӕ хистӕр-кӕстӕр куыд зонӕм, сылгоймаг йӕ бынаты куыд алы хатт дӕр куыд аргъ кӕнӕм. Ӕвцы мах ма ферох кӕнӕм.